O tu anjera chiro ite gorwe iga no to chagete no to menyate miaka yonsi no kiage no kerekemo tinko genda nyomba no bona chira matukata to ntabwati sukari ntabwati kende gyonsi wetere seria talia Yesu tuanjera ne to tige ebinto birito gokora gakiti nabanya betore twasabira mabera nabanya betore ase chiro lakini talincho mongino buna nchenda nyare koimoka ngatiganyi mukirigina Gakio manene otuabere tuanjire sa mabere basta mbuya mona so weta se itoke mbuna ende twakoire pore aso gokoruta gotagwa ko konye toda rusera chia o mware komo ko tara rusera chia tomokani tali o wanja gweito gaki ntue togo tomuna bantu barege sunte ande tora etogo chabuna bantu barege sunte gakio manene bwanjo tuabere Nande ngolenge gochakera ige aserie todo gosaba mabera nkonyorari oyo gosaba nkoegwari lakini tuasabira mabere sabana baito bonsi bare chiro keumbu boetera aserie talio monene. Basi ninaomba tufunge macho na tuinue mikono. Haya, turudie ikisema Mungu, wewe ni mwenyezi. Ndio Papa. Umetuumba kwa mfano wako. Asante Papa. Na umetuabudu ukatuamuru tupendane. Makosa yalitokea, tukafanya makosa. Tunaomba tusamehe. Tusamehe Papa. Tusamehe Mungu. Utuhurumie. Na familia yetu na watoto wetu. Na utufungulie biashara yetu. Wengine ni wajane. Wengine wana mabwana. Wengine ni wayatima. Wengine ni wagonjwa. Na hii kazi ndio itatufanya tuishi. Tuombee Mungu tuhurumie. Tuombee Mungu tuhurumie. Basi acha niombe. Mungu wa mbinguni, tunakuja mbele zako Jehova. Sisi wanadamu huwa tunakosea, lakini tunajua wewe ni mwingi wa rehema. Hii Bwana kiumbu tumejua inalisha watu wengi. Watu wanakuja hapa kutoka kila nchi kupata riziki. Jehova, biashara yao imesimama, watu wanakuwa na mikono wataki kuwasaidia. Ninaomba Mungu wafungue moyo, wawe na ile upendo walikuwa nayo. Wanapopita hawa wasimame na waweze kununua hizi bidhaa ambayo imewekwa mbele yako Jehova. Yesu wa Nazareti, ulikufa kwa msalabani ukamwaga damu. Tusamehe, tuoshe na damu yako Jehova. Asante. Hata hiyo familia tunaomba wafariji. Mungu, tunaomba mbingu katika Nyasemu na Kisii kwa ujumla na Nyambira. Mungu bariki Semu, bariki Semu ya Wakisii. Mungu wa Kisii umewabariki, popote wanapoenda wanabarikiwa. Mungu endelea kuwabariki, usifanye wakawa mkia tena. Asante, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba. Amen. Piga makofi. biasa sale gitu. Lah wekan. Mua juga minta sama orang. Cikuri.
mwanchire amasabo pastor letirega litikolia lero mwayaitabire tete ndola bali baitabira amasabo pastor letirega litikolia lero tete mbabole lya kabere mbalenga amona enche banje tomolembe gusiye tomolembe omolembe nyacheni ende mbali shetani afanya nini? Shetani afanya nini? Bali bakobekerera abantu baito bangira baito bakeumbwa twasabira amabera kwa niaba yao twikaransirega na pasta twarorira imogwetera na intumuna abana maino twatemirega abangira bakeumbu bagorigwe bintu era byose bobe bagorigwose bagorigwa. So hiyo ndio ujumbe tumeleta siku ya leo toko basabira mabera kitoko rugaiga nkwanda tole baka asomo chioli sobo mumuloli osirete nkwanja mole toira masabo abangira bake omungo twamula masabo toira mo chiolia balega bagatera toira masabo somo chiolia balega bateba intwe buna abana baino twabasiboire ekanisa yabasiboire mwanchera nirabaganayo ngora litoromolembe seito kalega alibosongo nje talikurango ligima egento kyande taga no buanchani era byago sere bobe mwanchera nire obwanchani bwagusiye ito kake abangina babintoko basabaiga siasa ngochere nane ngwetere gose bono ndakerubo kale jirani yao natike kono kukerubo gaki osana bakono kukerubo kera lituko igo bantu balia imochi kuancha watu wa shilingi 200 banje toruana ni ntu abainto toruane abana baito baitera manyi mochi kutikane yenteke na nje mwanja ke umbuye itobo igo nje nasabiro ko bwaterana kitoko tara kisi kaunti ngima tuasabira amasabati garega iga ke umbuye itebwenerera byose bobe bano ntetenge pasta atobekera amasabo yo mwalio monganchere togora matoka berata toiga toigore chiro yeito era byose bobe ndiamana. Haya, asante sana Samarieta Gangoro kwa mheshimiwa Ensalimache oyo kobori obuchumbe nyali bali chaje 2027 ngataka ngendo ni government yeroro oye chiguni chiga chikunya kurutumwa mageno nyanchiko ngenda 2027 ni jenga bo muchumbe nyali bali chaje egento kiande etaga gali tukulia lero amagana agenderete echireto ya keumbu yaito nyali bali chache asengo boli chikura obuchumbe bwa nyali bali chache nje ndusi yo muindio yoro tuchandire egento kiagara na chaga iga nje konde mugento ketangani kia bali keumbu ntebe negento kia bali nje nona arenge bakayigona ngusete na kiakogera mutanya konda kururi tukeri kiagara ngoje kukutua arenge gali tukuri igonde tokande mwa mangana ali abororo kiagara nya gode ino guikanansa kwa ngo ikanansi na arengereiri kiakogera mangana ali abete keumbu na nyoreri chibu neri chibu na nyorere neriga abana baitokera bakawenya sore bakawechanga bagunimete ya makombe ne mioro ne chinsara bachikorwana gisei mbali gote bigumbando kibago chikorwana mbali ko babate biguna abantu bali mugo chikorwana na abana bamino mugo chikorwana igo bagote bugenda itomonto ole ogogo kora ngo kwakanande chibesa chingana iga na bese chinchiri bugati faitende yonse kiagara siringi 200 siringi 1000 no mochere ne chingindi na amanyira kanyora lichibu ne liga kera abana baito bagoto muna abaindi oyo ro mheshimiwa Sairi Chanda kera gukana na abaindi bamwabo otoma abana baito nagenda moyungi abanyali bali bagote abana baito bacha bayigu nkyo munyali bali agakwana kera to kwana mangana ito yisiri to kwana mangana ito ngakito ko banganyali bali chaito nyali bali yaje yaito abana baito bali bakaranza kati yaito banya ko imo kichisiri chibaira bairera abaindi kera bairera abaindi chisiri chaito buna abanyali bali abaindi banya kurangira mukutano boka barangira mukutano boka kera barangira niyo mukutano boka mbaliko jaba mbaliko rangira bana baito kujase mekutano eyi bajiko kwana abana baito bajiko igungi bago kwana bamanya ko abana abanyali bali ko bago tabara buna abantu abaliri egendo batagete no mochere ne chinginde ne chibesa na jigu mbatagete babechiguna abana ba mbatagete batrendi go bugunisimu ko ruorora abaindi babe kama bachanga chibesa bawo mu chumbe Sairi Chanda
sari chando toletera omoja abande bana no mochere ne chingende abande bena ne bitamba batabirira omunyali bali genta isaina no mochere amangana ye biasara ye magendero toletera bune tu abaindi banyali bali mbatagiti magendero kwanya konyorekera abaindi barura chibese kyari chibasi abo mu maitene chicho chikuruzi wasiko kajasi chikachira sako kibasi kijamnya kuchanyali bali chache ndibaga abana baito bwente kwa kuchigasi banya kwa kuchibesa na genda itensali machi yanda itabantu baito kwanya konyorana aselige nali korutu omontago itu muindi tayo nono yomo ndageta monde yabantu bamintese gi yarwa na keumbu mwaro cha baindi bakuruta magena egento nataka kuwuli abana bali baminto banyali bali chache bagutumika kuruta magena lituko lirimura abangu nandi kuruta magena tikasa ijana leta bamura bamwabo kegera abaindi no bali bosongo kere chiro yito ya keumbu boni gabantu batakogora binto keumbu abaindi go bagenderete biasare ko najire chisochi abo bosongo na nyorere chipige tibo besana lakini abantu bakazene komia na aba keumbu igongo boli abaindi go bakazene ko Steve ita bosongo echire ito ya keumbu bantu bali kogora asek egenje oboli to bwato na abanyali bali oboli to kolengera ngaki abana baito mbatagete chigasi kwanya kanyona abantu to wita na abantu abamwamwa asaba mwamwa omonyali bali ago ito omonyali bali omwabo ngwango tikalenda abantu banara kurugora bamanse bakongese gi abanyali bali to vendi omopako ito igonda to koteba iga ebintu biri omushimwa asari cyanda akwanda kwamba n'abayindi bamwabo obatebe tuwe kibese n'abanyali bali n'ekibese batagete ngoikere omweli nande ngoikere omweli nyali bali chache yiga yo mugakanya chayo mugakomango mugakanya mwaya batigete enjereri banye tigete oiketi kababayigo asite yoboke nyomba butayo munyali bali asite yoboke nyomba butayo nakikagara babasi bagota babasi seito abagetutu bate abagetutu baminto abagiranga baminto abamajoga bate abamajoga baminto abanjali bate abanjali baminto na intu kero tukwana no munyali bali tukwana no munyali bali negento kende gya kabeti na raba pasa abagweruka n'abapiso abazasiroti bagosoka bakonde mwamangana yiga igongo boni n'abantu abatoko gende kanisa ne kanisa no tobwenda kutamira go chiororo yani numero chine mito byakorekana keumbu nebibe masoke go chiororo elinde naro cyo muganga naro ire tukeumbu goraga jigo saba nan keumbu agosaba igongo tokoboni abamura bali bakorete timu iri bakagenda keumbu mbabori na konya imure igomo kuganya abantu baito karaba akuna munya bidakana no murembe mokori imoro jino murembe no takere nyali bali chachi na mangana korekana keumbu gatoko tabana aina mangana toko tabana saitani asinde katika jina la Yesu omo indi areta bamura bamwaba areta wese kama baba areta bana bamwaba bakikuruta magena ntubuneke sakunto ko chiwanja twita nintu abanyana saba nyene onye kere sali maje ningi teriyo mwana ominta amanyi ngenje ko kichiko cyanyali bali chachi mbuya nintu yakuri kichikure chiga onye kere no ite sali maje egenjo takete saitanda ire chikura mbuya no tikakuri chibese chikegere hana tego tikase familia yao abantu bali konya barosirire tali barosirire tabanchu orali babo kiyaka bagukuruta magena abantu baito egesa kuika ka egente keiga no nyine serikali te ko babwata abana inchi boka maliga yabana inchi taka batika si family chain nkonyora moro bako onde bwenzi urutlige naga ko muntu agaita onde bwenzi uzume ko rutalige na nkoja kamore koro de bintu biko koleka na seme chai no moko kuminga ki ibinde ebiga amaliga y'abantu na mabe abantu bariri abagaka bariri mo konyora morembe no nasini asa yamakana sabire aina tebiro mwana ominto tigankorere gabu ntebe na ntoge chiri kabisa nebintu byakorekana keumbu tote obunyaka bwakorekana keumbu onyo moindi wotegeto yabanyali bali bamintege nje tunabanta abamwam yenda sino nande ngintake komanya ngokwete passport nintake komanya ingo irobo chumbo ngokwete kebande nintake komanya passport igwajerete Kenya ga Tanzania gweterete gusene airport gweterete yamona yasate kabase